Hello, bye-bye. Babsong bahai tongbai wansuk norok jotono kahamno tongbai na hinai babsong o jora belai khai jobo joli jak belai khai khabo riok jak tamani bagai hingke sung sawe mano o jora Bangladesh chini tiprasa bukung bararokni sakao bahai khai borok satok pitok khlai tongkha sung nugoi tongo chini tiprasa rok hingke tamo khlainai kuno khlaimaya mungsa khlaimaya mai satok pitok khlai jak hingke borok thangnani bolongo kharnani bolong lama nahari asak sung yoknani jaga kuroi abo Bangladesh ongdi chini India ongdi বিশেষ করে chini Tripura o যেকোনো ঘটনা আংখানকে যেকোনো হামলা হামলি আংখানকে chini Tripura সারকা খারনানি বড় বলঙ্গ তিনি সেম ঘটনা বাংলাদেশ উঙ্গই দङ Tripura সারক বব বুথার জাক দङ আरो নক ব সকজাক বাইখা দুগান সকজাক বাইখা তিনি Tripura সারক তামো খাইনাই ফানো তামো খাইনাই আরনি পুলিশ আরনি আর্মি বরংনো আসানা ফানসি আশা থগিয়া বরংনো পয়তো জানা ফানসি চা থগিয়া ভাইকে আরনি যে Tripura সারক পুলিশ ফাইকে চুং বাচিওয়ানো আর্মি ফাইকে চুং বাচিওয়ানো হিনো ওয়ানসুগই তংনাই Tripura সারক ও পুলিশ রকসি ফাইयै ও আর্মি রকসি ফাইयै সিলাইকারি ওই থাম কগৈ কনৈ চিনি বরংনো বুথাरै দংকা আরনি লোকেল বড় রক মুসলিম রক ইয়াগো AK-47 তুইयै ওপেন পুলিশ नि বুসকাঙ্গো ওপেন আর্মি বাক্সা দালক যা থাম কগৈ দङ দিনা আরো Tripura সারকনো বাহিকে প্রটেস্ট খাইনা আরনি দেশনো নাইখলাই দংনাই রক আবো তো ডাইরেক্ট সি সামানি ক্লাইও নরক যে খাইনা মুসুমানি ক্লাইদিক নরক ককনা মুসুখা ককদিক বুথার নাম মুসুখা বুথার দিক আবো ডাইরেক্ট আরো যে নাইখলাই দংনাই রক বরকসি ফান রিওই দংমানি হাই ফাং ক্লাইও ফাং ক্লাইও লাই মুক্তুরি ক্লাইও অজরাও নগো দগা সলাयै জানালা সলাयै নগ বিসিং হাবলাইজাক কিরিলাইজাক ফাতাरो অখরনা মুসুংবা অখর মালিয়া মুংসা সামুং নাंगबाय फानो थांमालिया आबाहाय दिनै आबनो नुगिया दा नुगिया हेनै माया बरक नुगoi दंगो क्लाइदि बरकनि टार्गेट हिंखाय चिनि बांलादेश सुं सिमिनो दंनानि सुं फातानि बरकनो दंनिया फात आलका जाति न तोनिया आबहाय बरकनि टार्गेट सुं नुगै मानखाना सुं कुमिलावो 3000 बছरनि बय कसाम लाइबमा दङ जोंनि महाराजनि आबरनो फानसि हर रिवै सगै पाइखा दिनै तामो बुल खाइखा Tripura सारक आरो दिनै जे व्यक्ति सिকক बाइक खकनाय मुसुक खंनाय जे मामानि खंनाय एभ्रिथिं ब खगय ब खारका ब बोजाना किरि जागा खारका फेव खारमानि जरावो कारेन खुदि नांगय ब हस्पिटाल तलांखा ओ जागानि बररंनो दंमाय आंगय चिनि बरक हंका बुखा काहाम नुगय दंमालिया हस्पिटाल तलांमानि यागलबो ब थियै थांगा কিন্তু বন তো কেবো ঠেপকা বনাই করিখো ফেব আরনি বড় রক হাইনো তাতাল কক ফানয় Tripura সারন উপরে বাহিকে অত্যাচার খাই দংখা অব তো কাসা প্ল্যানিং সি চান্স ও ডান্স খাইগানে মাই খাই খানয় তাবু Tripura সারক বাই ওমহাই ব্যবহার খালাই দङ বরক
nugoi tongo aro Mohammad Yunus tabuk chaloknai Bangladesh no saimanoi tongo phiaba ekta kokphano saglak abo planning jotto planning tini belai joleu bayapsong belai joleu Tripura sarok ni kopal hingke Tripura o ungdi Bangladesh o ungdi jekono jaga se Tripura sarok hingke satok pitok sob somoy khaijaknani buibai sob somoy Bangladesh ni phaioi Tripura o phaioi chini jaga seglai tongphaio je musung tui khlai tongphaio Tripura sarok khai putla singsu putla tini putla sob jaga joto jaga se Tripura sarok khai satok pitok tini tamoni bagoi Tripura sarok nikai asu kopal kharap ungkhaba asu kopal hamyang khaba chini Tripura o bo kubangma muslim tongo haipano chung wanjui bai kok banglai phano chung o thuruk rong no chung mungsa phano thep khaya chung je unglai mane wanjui bai unglai tongo kento thuruk rong no chung mungsa phano khlaya borong no shanti sustoka no toneriu ya borok khai chung bai baksa bahai mahai ব্যবহার khaiman chung borok no khainani hingke jodi Tripura o haipano suini tung suing ya chung Tripura o borok no khainani hingke ekdin সময় nangya borok no sap khlaimano sap heba chini bokhorogo chini bukhao o mahai koroi chini bukha kaham chini Tripura saro wansukmani kaham khara khana ka Tripura saro muslim rong no thangoi hamla khaike hena salchasuk khada khana Tripura saro wansa rong no thangoi hamla khaike hena khada khana kintu Tripura saro khai jotoben hamla khaijago wansa bai khaijago thuruk bai khaijago mondini gonti je phaine bono tambu Tripura saro khai odike thungjago tamungoi je Bangladesh no India sanaboi rebu je Bangladesh no India কোটি rang rohoro chubai tongo se Bangladesh onek laika borni harkat chung nugoi tongo mobile ni bising rogobo bor laika je mairango chawo o mairango no khukte khibo borok musuk busli rok laika borok wansugo chuna kebo kuno khlaimaliya chini desh chini sason chini against basa mane kebo kuroi wansugo ang tini abono sanamo chungo tini Bangladesh ungmani chung nugoi tongkha sabo saiman Tripura o Tripura sarok bai umhai unglak hinoi kebo guarantee ri saida mano chung wansa bai tongo chung thuruk bai tongo chung kono dina omhai khaiglak chung free tui bai a haike tongo chung wansa bai thuruk bai noi kebo saida mano chung bai baksa unglak hinoi phainai chini jibono bo phainai jodi chung Tripura sarok chung bai chung jodi tabuk phano hamjaklai maya hingke je jorao tabuk Bangladesh je situation ungoi tongo o jora Tripura o nungbai baksa angbai baksa ungoi tongkhanke chung tamo khlai lekhamo obo kosom obo kufur da hinlakhamo Tripura sa mane Tripura sa phiaba chini Tripura o khai chung kuno dino bukungo tui habyako chung asu butharjak tongbo chung asu rap khaijak tongbo chung asu nok sokjak tongbo chini jaga chekjak tongbo chung kha khasiya chung Tripura sabai Tripura sasi naisikhlai malaya Tripura o karon kokhai chungbo otekhe kokjaknani nango lufre oi kokhai chungbo otekhe nogrok sokjana nango tebo kokhai chungbo charai ungthung bohok sakbari ungthung chung joto butharjakna nango haide haipano se khasiklak sini Tripura ni Tripura sarok khai hainoble chung naisikhlai si malaya bomhai party hinai omhai situation jodi hotak ke chung bai baksang thangai chung tam khlai lakhamo sakari tam khlai lakhamo obon khapilai malaya tabubo tamungoi chungba asuda siya unglangsi chin bokhorogo ba branda koroy unglangsi chungba mai ba chalia danglangsi
tamgoi chungkhai aso buji ang baikha tini Bangladesh Tripura sarok bai umahai ব্যবহার খালাইজাক দङ abono nugui khe chung kha dugu abono nugui khe chung joliu abono nugui khe chung bukha kichigu mokolni muktui klaio phiaba chungkhai je kaham tongoi tongo tabo chungkhai tamungoi thansa chungkhai tamungoi baksaka tonglai maya ba tamungoi baksaka tonglai maya abono ang sanan musungo chini thani kaham jora si tongoi tongo tabo kaham jora abono right time chini bagoi chung baksa ungnani baksa nung jesa politics khai tongdi kintu chini wansungmung chung baksa ungnani nango chung buthupsa ungnani nango mot hasa ungnani nango o jorawo chung ungoi maya hingkai je somoy mahai sisu son chin thani phayo o jorawo chini bikhumu tungsa phano mangla khaisi abono right time pokbaikha chini Tripura sarok pokbaikha এক সময়ও চিনি Tripura sarok থাইলে বুফাং তানজাক মানে হাইকে দুরুক টান সুজাখা Tripurao ও জরা রক পগই তা থাংদি ও জরা রক তা পগদি নুং Tripura sa হাইকে ও জরানি থুই নিনি সাগো তংনাই ও জরানি ওয়ানসুকমু নিনি সাগো তংনাই বুসুক চারাই চিকন রক তানজাখানা ও জরাও বুসুক chung হাই সিগলা সকনাই চারাই রক তানজাখানা ও জরাও বুরা উংদি বুসুক তানজাক বাইখানা থুইনি নদিং দহানা থুইনি নদি মকল বাইথাং বাইন হুগিয়া ফানা খানাও অজরানি ককরক chung bahike pogoi manba chung nije bai nije naslai tonglai khenke chung bahike janai ba chung habja thajing ang samani gongo tui habyaku chung haboi hamaching si chung lengjak nge chung bahike obisingo phano asu khasiang ba sini Tripurao bisas kha ang sau Bangladesh to ungoino tongo khariok tongo haifano chung tam khlai manai chung protest simi khlai manai chung porno protect thai maya haisi bahike pogoi man ba Tripura sango bahike pogoi man o duruk kha tanjak mani sini takhuk noble sini ma pha noble chung bahike pogoi thangman chini borok no khai chung hamjak maya buini borok no sip chung poito chasugu bisas khaichugu buini borok ni bagoi se chung jasapano khlai mano buini borok ni kok paisi chung chini parao phayo amchayo phayo chini Tripura sano chung boi tongoi mano chini Tripura sano chung hamya khlai tong mano pya chung obo o duruk kha tanjak mani pogoi no chung hai khlai tong man ble bojagoi tongo bothar jagoi tongo pyaba o Bangladeshini 10 খাইকে বর্ডারও ফাই চিরি খোক ফাইয়াখো তাবুক ফানো চিনি Tripura sarok ni ও ব্যবহার করই বুনি জাগানো দখল খাইনানানি বুনি জাগাও খগই থাঙো হাবইনানি ওমহাই চিনি Tripura sarok ni থুইও করই জুং বুনিনো খগই মানিয়া বুনিনো জুং নাওই মাইয়া জুং হজম খালাই মাইয়া চিনি থুইওসি ওমহাই তংমং করই tini aro wanju hingke burung kha phai chiri khok tong paigamo ang obono sanamu sungo phaidik chungbo langsong nai norona phaidik hamjagoi phaidik kaijagoi phaidik chini Tripura sarok bai phaidik jala sigla hingke phaidik chini Tripurao phai Tripura sarok bai chamri kai tong phaidik borui sigli hingke phaidik chung kaijagano chung tebo chin Tripurao tonani borong ke bahai burung phai tongba tabuk suk jora Bangladesh ni Tripura sarok khogoi habu tar tola tui phayu mai chung khanaya ko phaidi chung kai jaga no chung phaidi ang hai sigla ko bangma tong phaidi kai jaga no chung hai si sana musung thango hairo nge bab sung te bisi kok sana thanglia ang kok chagang ke video ko bangma logoi thangnai kolokma ngoi thanai norbo sele thangnai Okay, hambai norok no asuk jora nai tongmani bago ani video norok ano support khai tongmani bagoi nge faide hai no hai norok ni bago ang video tuboi tongo kaisa baba goria inoi gosinai chini takhuk Tripura sano
ang bini kok ang norok bai baksa share khainai tubui fainai katal hingke subscribe khaidi an channel no subscribe ni bisingtui norok support khaidi tei norok ni je wansugoi tongmani norok sana musungoi tongmani norok comment ni bisingtui ang bai share khaimano hambai.